Wel, nos trabou ta basta amplio aki nan. Nos ta e prome primary job ta nos ta monitor e weer pa aviashon. Zekerment ku nos tin un observator na warda i kada be e tin ku observa i traha un weerrapport spesial pa aviashon pa landing i take off di avionnan. Otro banda nos ta monitor e weer pa duna alerta na instansianan i pueblo. Nos ta hasi klimatologia tambe a base di observashonnan ku nos a hasi. Dus e ta wòrdu poni den data, kolektá i despues ta mandá pa klimatologia hasi diferente averahenan, temperatura, bientu. Tambe tin research, nos ta monitor earthquake tambe, nos ta monitor tsunami. Aktualmente nos tin den Karibe awoki nos tin un tropical wave ku kabi drenta. Bo bisa mardugada drenta Karibe. No tin muchu weather kuné, mayoria weather ta ban north east di Karibe, den islanan mas ariba. Nos tin un disturbio tambe den Golfo di Mexico, no ta para 10% pa un development. I nos tin Erin ku ta un tropical storm ta pafó di Karibe. E forecast pa Erin, Erin ta bira ku pa mañan 2 or e ta bira un horkan kategoria 1. E tracking te awoki ta mustra ku ta keda pafó di Karibe, dus no ta duna un menasa na e islanan di ABC. Loke nos por verwagt si den weekend ta bientonan variá, bientonan swak, esei ta trese kalor. Dus dianan mi ta awoki mi ta verwagt un 3 dia di kalor, basta kalor, debí ku bientu ta bai ta basta swak. Erin te awoki no ta mustra ku e tin loke nos ta yama feeder band òf mihó konosí den palabranan papiamentu ta e rabo di horkan. No tin un feeder band grandi, dus te awoki ku mi ta wak riba satellite no tin ègt ku e ta mustra ku e weather ta bai ta full te na kosta di Venezuela. Pero ku nos sa kaba ora tin un horkan den vesindario ta aktivá e weer riba kosta di Venezuela i kesei nos por haya algu si tòg ainda den wikènt. Vooral djadumingu, djaluna. Nos tin chèns di awasero e por bin probablemente ku un lamper ku strena tambe. Te awoki e ta limitá si, pero nos tin ku keda monitore i wak kon e airin erin ta keda develop. Dus i e tracking ta mustra ku e ta keda pafó tambe. Ya, uniko e ta kambia e stroming di lamá si, lamá por bira un tiki brutu, tiki zwel rònt di Aruba. Pero kalor si ta bai ta un faktor, e bientu ta bai ta variá i swak. Dus kalor si ta bai ta pa tres, vooral djasaba, djadumingu i djaluna. Dus e dianan aki nos por verwacht, nos e ta kasi den un heat wave, ku nos por yama un heat wave. Anto e chèns chikitu pa awaseru i lampu ku strena te awoki ku nos ta wak.